Құрметті қазақстандықтар, мен Маңғыстау облысының тұрғыны, есімім Нұрлан. Көше партиясының қозғалысын, челленджін жалғастыра отырып, Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев, Нұрсұлтан Назарбаев, Дариға Назарбаева, Кәрім Мәсімов, барлық билікте отырғандардың орындарын босатуын талап етемін. Және де осы челленджге Дулат Ағаділдің өліміне қатысы бар барша полиция қызметкерлері қатаң жүзінде жазалауын талап етемін. Алға көше партиясы.